programa Rumbo di Nos Kompas. Manera tur siman nos tin informashon balioso pa kompartí ku abo. E siman aki nos ta bai kuminsá nos programa ku algun imágen di e tereno Veld Salu. Esaki ta un tereno ku ta situá na Refineria Isla. Dékadasnan largu e tereno aki ta hopi shushi i hopi afektá. Awe den nos programa nos ta bai mustra bo kiko ta bai sosodé ku e tereno aki. Ban wak imágennan pa abo komprendé unda ta Veld Salu. Aki nan boso por mira ku nos ta na Veld Salu ku ta un área parti di west di e refineria di Kòrsou, refineria Isla eigenlijk. Kaminda ku bo ta mira akinanan klaramente kon henter e kosta aki di mas o menos kasi dos kilometer largu ta kompletamente kontaminá ku zeta shushi i no kos di awor aki, kos di años. Pa hopi aña kaba hopi hende nunka no hasi nada i esei ta buta ku bo tin e situashon awor aki manera e ta. Kiko ta bai sosodé? Komo Refineria di Kòrsou den opdracht di gobièrnu nos a tuma e inisiativa pa ban kuminsá limpia. Nos sí ta ban hasi algu na e situashon kaminda e ta manera e ta awor aki. Televidente, bo mes a mira Veld Salu. Hopi shushi i mester tuma akshon awor. Nos Minister President a disidí ku no ta bai papia mas i diskutí riba e tópiko, pero nos ta ban limpia e tereno aki i evitá tur e polushon. Nos ta bai mustra bo kon e mes a inisiá ku e proyekto aki ku ta un tereno ku ta konsistí di dos kilometer largu ku ta bai wòrdu limpiá pa asina den un futuro nos por ban kontrolá nos polushon muchu mas mihó. Ban wak kon e parti ofisial a bai i kon nos Minister President a inisiá proyekto. Locual ta bo no sa e verschil di sushi ku sushi. Ora ta limpi, bo sa ki. Korekto, korekto. Pasobra kiko ta e situashon? Ku tur dia situashon ta kambia di bou nan. Un dia bo ta yega e masha hopi zeta mes, bo ta haña un dia biento a bira un tiki, bo por ta zeta ta drief enanan, pero e siguiente dia e ta bek aki enanan. Anto zeta por sali for e enanan bini tambe. Atense ei fonan e ta drei ku e tur e enzeta ku ta bini e ta tira dilanti despues e ta chupa bai den vacuum truck. Pero esei no ta trabounan ku si nos no ta pele e el a keda bin ke men e mantenshon dje koki di e e trabou ku nos tin bai traha ku refineria Isla pa mantene koki ta bai bira un koki ku bai sinta na mesa. Awe manera nos tur por weta ta inicio di e strook di dos kilometer ku tin den e parti aki di Schottegat a kuminsá. Ta un proseso kaminda bo por weta kon e situashon ta, anto bo por a weta tambe kon e situashon ta bai bira pasobra e trabou a kuminsá kaba. Eigenlijk lokual nos ta hasiendo ta un nulmeting pasobra nos ta nos por midi despues ku nos tin e situashon kontrolá den e kosta aki, nos por midi kiko ta sosodiendo den e bahia ku vervuiling di nos awa. Pasobra, por ehèmpel, ya kaba bo por a ripará ku e trabounan ku ta tin di limpiamentu ya kaba, lokual bo a laga limpia atras bo a weta ku ta tin un tuvur di zeta nobo ku ta bini den direkshon di e bahianan. Tambe lokual bo tin ta oil catchernan ku tin butá for di den pasado ku práktikamente pa e último dies, diesinku añanan ta di chòk ku material ku e no ta sirbiendo su trabou. Ke men parti bariba tin un oil catcher ku tin ku catch e zeta. Obviamente awor aki nos ta bezig ta limpia henter e strook pero tambe limpia bek e oil catcher aki, limpia nan completamente cu un dado momento nan ta sirbi e trabou cu nan tin cu fungi como ne den dje. par di luna pasá nos a tin un situashon sigur na seis playanan públiko, un par di nan ku ta forma parti di e desaroyo hotelero. Kaminda tabata tin zeta a aparesé den e bahia, den e playanan aki. Obviamente esaki lo por a sali for di den e área aki. Esaki ta un kos ku nos souiso no por tolerá mas i nos no ta toler'el tampoko, ta p'esei e trabounan aki. Pero di otro un banda e desaroyo ekonómiko ku ta hopi importante pa e pais aki ku ta nos parti di turismo, ku obviamente inanan un di e desaroyonan aki ta mará huntu ku tur nos playanan públiko ku nos tin den nos pais, nos santu blanku bunita, nos awanan limpi. Nos no por permití ku e situashon aki na momento ku bientu bòltu for di den nos bahia ta sali e tipo di residuonan aki. Ke men e limpiamentu aki no tin solamente un akshon pa ku e situashon di Schottegat, pero tin un situashon en general ku tur nos playanan ku ta forma parti di nos desaroyo turístiko. I pa evitá tambe lokual a sosodé un par di luna pasá, e akshon aki ku pa hopi aña nos sa ku den un temporada ora bientu bòltu nos ta haña e situashon aki ta kousa e salida di e residuonan aki for di nos bahia bai den e playanan di pafó. I mi ta kere gobièrnu aki lokual nos ta mustra kinanan tambe ta ku simplemente nos ta akshoná pa stòp e proseso aki, pa e no ta algu di kustumber mas, pero kòrt'el den tòm mesora manera nos a rekonosé esaki, nos sa kua ta un di e posibel orígennan pakiko nos playanan a wòrdu sushá den pasado. Nos ta kontratá un kompania ku dentro di kuarenta dia mas o ménos ta bai limpia e kos aki kompletamente, drech'el e nèchi nèchi, buta di abas kaminda nos por tin un nulmeting, kaminda nos por ripará den futuro. Presis, si algu mester wòrdu kontaminá, nos ta ripará mesora, nos por identifiká di unda zeta ta sali, di unda zeta, for di unda zeta ta bini i pa nos por atendé e hendenan ku ta responsabel pa esaki. Awe mainta, huntu ku Minister President Meneer Gerrit Schotte, nos a inisiá e trabounan, manera bosan por a mira ayabananan na parti zùit i akinan tambe na e parti nort, kon nos ta bai limpia i kon e lugá aki lo keda aki un luna di mei mas o ménos di trabou. E limpiesa ta bai tuma lugá di siguiente manera, e área aki no solamente ta kontaminá ku zeta i produkto di hydrocarbon so, pero tambe tin hopi shushi, manera bo ta mira enanan tayer bieu, hopi cup ku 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 paña, ku bòter di plastic, bòter di bòter di glas etcetera. E proseso ta lo siguiente, promé na man hopi labor intensive nos ta bai piki saka tur shushi for di e kosta, for di laman. Despues di esei bo ta bini nan ta bini e kontratista ta bini ku excavator e ta saka e tera kontaminá despues e al mismo tiempo e ta chupa ku un vacuum truck spesial e ta chupa e zeta For di e awa, ayabananan tambe nan tin un mashin spesial ku ta keda draai asina aki i e ta hala tur zeta ku tin den área, e ta hal'el bini anto e ta saka e zeta so for di e awa manda trùk, na moda ku e trùk no tin ku yena ku awa tambe anto keda kore bai bin, e ta masha efficient. I despues ta basha diabas nobo over di henter e kosta, drecha e kosta nechi nechi na moda ku manera mi a bisa kaba. Manera tin algu di zeta, bo ta ripará pasobra awor bo tin dia bas òf tera nobo òf santu nobo, ku manera e shusha, bo sa kiko sosodé. Bo sa ku tabata tin un oil leak òf un oil spill un kaminda i bo ta identifiká esei mesora. Esei ta e intenshon prinsipal di limpia awor aki. Drecha lokual ku tin awor aki i pa hasi un nulmeting na moda ku nos por identifiká mesora tambe kiko sosodé, kiko lo por sosodé den futuro. E shushinan, e asfalt, kesinan, unda nan ta wòrdu di? Nan ta bai, nos tin afsprak ku Isla, nan ta bai den un afde, nan un afdeling ku yama OPA den Isla, lokual ku ta e e tera ku wòrdu saká ta bai einan, e ta wòrdu butá promé akinanan riba kosta, e ta wòrdu seká, despues e ta bai den un área spesial na Isla kaminda e ta wòrdu verwerk. E zeta ku wòrdu saká for di laman ta bai na e oil treatment plant den Isla kaminda e ta wòrdu Prosesá pa saka e zeta bon for di dje i e waste ta wòrdu tirá afó. E lokual ku nos tin akinanan eigenlik ta komienso pa nos por tin e kosta aki limpi. Finalmente, atendé ku e situashon di polushon riba e tera paden den lokual ta wòrdu konsiderá komo e propiedatnan di rafineria, kaminda unu nos ke stòp e polushon den e tera, stòp na momentu ku tin awaseru ku e ta laba bai bèk. Den e awa aki dor di usa kanalnan ku ta wòrdu traha den tere strook parti paden di Schottegat for di e tereno di rafineria pa ku e bahia pa asina por catch e zeta i chupele bek mandele e oil catchernan grandi kaminda ta prosesá e awa ku e zetanan den dje i kuida eigenlijk e strook aki ku ta esun ku ta haña e E tur e residuonan ku ta bini for di barkunan ku ta dump ilegalmente den e bahia for di e proseso di lokual ta sosodé riba e terenonan, anto asina kontené lokual pa mas ku shen aña ta bayendo robes. E ta un komienso di algu, hopi rapòrt, hopi papiamentu den pasado, pero esaki ta e realidat ku ora tin e boluntat polítiko pa hasi algu, nos ta akshoná. Nos no a laga esaki na papiamentu. E ta un situashon alarmante, e ta un situashon. Peligroso, ta un situacion caminda eigenlijk bo ta destruyendo bo naturalesa, locual ta di nos, di nos, nos tur yu di Corsou, cu nos sa di dje, pero nunca nos, apart di a papia, nos no a actua. Y awe bo por weta cu nos no a laga e coki na papiamento, nos a actua. Y esaki ta un proceso caminda ekiponan special ta trahando, tin un par di ekipo special a bini for dje afo pa e proceso aki por wordo haci di un forma corecto. Un mashin special cu por ehempel bo por a wak aworati den awa ta drei, e ta saca 90% di e zeta for di awa, e ta coge 10% di awa e ta manda p'e truck. Pero esey ta un manera di por capture tur locual tin patras di e boom cu ta bini nobo na zeta, nos ta bezig ta limpiando. Pero obviamente despues di esaki ta nace tambe un rapport di kico ta e situacion cu nos tin den e bahia di Schottegat. I asina nos por kuminsá atendé tambe ku barkunan ku di un forma ilegal ta bezig ta dump no solamente e ballast water, pasobra bo sa ku e barkunan ku ta transportá petroli òf e krudonan ku ta bini direkshon di Kòrsou pa wòrdu rafiná i na momento ku ta bai bèk ku sierto fuelnan ku ta wòrdu rafiná akinan den refineria, nan tin e ballast water ku ta esun ku ta tene e peso di e barku, pero ora nan ta saka esaki den e bahia aki nos mester tin garantia ku esaki ta ballast water i no ta ballast water huntu ku otro produktonan ku en todo kaso nan ta nan ta disidí di dump simplemente den nos bahia di Schottegat. Ke men tin un proseso kinanan ku nos ta kreando un momentum den tempu pa nos sa unda nos ta pará awe, kiko ta e kosta aki su situashon, anto por monitor diariamente anto atendé ku e situashon aki di un forma integral. Diferente trabounan ta sosodiendo n'e momentonan aki p'e ultimo sinku lunanan pa nos por tin un raportahe konsiso kiko nos situashon ta di polushon den e tera, den e awa, pero tambe den nos airu i ku un dado momento ta bai resultá den akshonnan tambe integral ku ta bai duna e solushon ku en todo kaso mi ta kere pa hopi aña pasá mester a wòrdu implementá kaba, pero en todo kaso awe ta nos responsabilidat. Danki pa a sintonisa nos programa. Otro siman nos ta e atrobe cu mas informacion importante cu ta recarda nos tur como pueblo. Te otro siman.